Seguimos con la segunda parte para tratar el bruxismo. Ahora vamos a hacer unos ejercicios y unos estiramientos para aliviar el dolor de la mandíbula.
Por último vamos a hacer ejercicios respiratorios para relajar esta tensión acumulada durante el día. Podemos hacerlo tumbado en la cama o sentado en una silla. Si nos sentamos, nos colocamos con la espalda recta, una mano en el pecho y otra en el abdomen. Y vamos a hacer respiraciones por la nariz, tanto en la inspiración como en la expiración, intentando que sean profundas y que lleguen a la zona del abdomen. Espero que os haya servido este vídeo y si te gusta dale a un like y suscríbete. Nos vemos en el siguiente vídeo. Un beso para todos.